Assalamualaikum. Apa kabar teman-teman semua? Semoga sehat-sehat semuanya. Jangan lupa beraktivitas, tetap di rumah aja ya. Nah, di kesempatan kali ini aku mau sharing obat batuk, obat flu dan batuk yang ampuh buat bayi. Nah, sebelumnya aku mau cerita. Jadi anakku udah batuk dan pilek tuh udah 3 hari. Terus dia tidurnya juga nggak nyenyak, kurang nyenyak gitu. Kalau malam lagi tidur sambil batuk-batuk. Ini dia. Anakku umurnya udah 1 tahun 1 bulan, alhamdulillah. Nah, jadi kemarin aku tuh nyari obat flu dan batuknya dia di apotek, tapi nggak ada. Akhirnya aku belinya online. Alhamdulillah udah 3 hari pakai, jadi udah mendingan. Tidurnya nggak keganggu, nggak baduk-baduk lagi. Sehingga udah kurang, flu dan batuknya tuh udah kurang semenjak pakai Cesa Chalk and Flu. Nah, Cesa Chalk and Flu ini terbuat dari bahan alami essential oil. Cesa dapat membantu meredakan flu dan batuk bayi, meredakan hidung tersumbat, mengatasi susah tidur. Cara pakainya: oleskan dan pijat lembut di sepanjang tulang belakang dada, belakang leher, jauhkan dari wajah dan hidung. Jadi kalau di kemasannya jelas ini untuk bayi usia 0 sampai 2 tahun. Jadi kalau udah lebih dari 2 tahun mungkin bisa pakai merek yang lain. Nah, buat teman-teman yang bayinya lagi mengalami flu dan batuk, nggak ada salahnya buat ngasih Cesa ini, karena terbuat dari bahan yang alami dan ini pemakaiannya di luar. Jadi si bayi nggak kebanyakan konsumsi obat, konsumsi kimia juga kurang bagus. Jadi mendingan kasih Cesa ini aja. Nah, kemarin aku belinya di online ya, karena di apotek nggak ada. Aku beli di online, harganya 31.500. Mungkin beda-beda di setiap daerah harganya. Sekian informasi dari aku. Semoga bermanfaat buat teman-teman semua. Jumpa lagi di next video. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.